Televidente, radio oyente, un feliz anochi. Bon bini den e boletin estelar di E-News. Awe nochi ami boso sirbidor Darwin Borschot lo presenta bo e titularnan. For di Boneiru, 2024 tabata un aña dinámiko di desaroyo pa KPCN. Den region Kòrsou ta konosé su promé kaso di asesinato pa aña 2025. Notisianan internashonal, Trump a deklará estado di emergensia na frontera sùit ku Mexico. Deporte, Neymar por bai bèk pa hunga ku Santos na Brazil. Televidente, nos ta bai pa un break, ora ku nos ta bèk, nos notisianan pa bo. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayonès di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Boso no kòrda pasa esei? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Danki pa keda huntu ku nos. I awor nos ta pasa pa nos notisianan di Boneiru. Hefe di Kuerpo Polisial Hulanda Karibense Alwin Braaf a indiká ku 2024 tabata un aña dinámiko di desaroyo pa KPCN. A pone enfoke riba liderato, formashon di organisashon i e triángulo di siguridat pa mehorá e servisio na komunidat. Sí, nos ta wak bek riba un aña dinámiko pa Kuerpo Polisial, un aña ku a konosé su retonan i tambe no i tambe logronan. Nos ta wak bek satisfecho i manera mi a bisa tambe ku momentunan tristu kaminda nos a hiba un kolega su último lugá di sosiego. Den den e totalidat nos ta mira bek riba un aña un aña satisfecho. Binti 24 tabata den lus di sigui desaroyá riba puntonan ku nos a palabrá na kuminsamentu di binti 24, esei ta den sigui forma nos koleganan, forma nos organisashon pa asina enfoká. riba aspektonan ku ta nesesario pa den e komunidatnan. Es desir tambe riba puntonan di liderazgo den nos organisashon i ya, sigui mehorá nos mes pa ku e servisio ku nos ta duna den komunidat. Manera mi a indiká, semper ta hopi ku hopi tristesa na momento ku un kolega, miembro di bo organisashon fayesé. Esei tabata un momento di tristesa pa nos sigur sigur. Anto retonan ku nos tin ta entre otro retonan di kapasidat etsetera, pero ku nos a sa di kuminsá ku prosesonan den binti 24, anto awor aki ku mira den binti 25 ta mustra hopi positivo. Ta asina ku e parti di preventief fuyeren tabata un di e medidanan ku a tuma den kuadro di siguridat di nos isla. Aparte di otro esfuersonan ku Kuerpo Polisial ta hasi, esaki tambe tabata un parti pa asina por garantisá un fin di aña i un komienso di aña trankil. Nos a ehersé bastante Kòntròl a base di e bevel, e mandato ku nos a haña di Triángulo di Seguridat. Anto esei nos ta wak bèk tambe un un parti satisfecho. Anto mi ke hasi oportunidat tambe pa yama danki na e koperashon ku nos a haña di e pueblo di Boneiru i tambe e komersiantenan. Na momento ku nos presentá na un kòntròl Bo ta mira e komersiante ta sende lus, baha muzik, men e parti di koperashon tabata tei, pasobra nos tur sa e ta pa pa nos tur, pa nos tur por tin un sentido di seguridat na Boneiru. Durante e triángulo di siguridat a logra hasi diferente detenshonnan i kita vários arma di kandela for di riba kaya. E ordenansa ku a vense dia 20 di yanüari ta den evaluashon. Hefe di KPCN Alwin Braaf ta menshoná ku ta un medida fuerte ku mester ta den balansa. Sí, ta asina ku nos a nos a hasi vários detenshon i tambe a kita arma for di kaya, arma di kandela tambe nos a logra kita i e efekto preventivo tambe nos a nos ta satisfecho kuné. Anto e ta ta un esfuerso konhunto Dus di Cuerpo Policial, Ministerio Publico y tambe Gabinete di Gezaghebber cu cu nos por wak bek riba un bon resultado. Actualmente nos ta den e fase di evalua, so manera ta conoci e ordenansa tabata vigente, anto n'e momentonan aki nos ta den e fase di evalua anto pa wak si ta algo cu nos ta continua of den ki forma nos lo continua. Ta importante pa bisa tambe cu e ta un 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 medida basta fuerte na momento ku bo ehersele pasobra praktikamente den e areanan designá komo area di riesgo polis ta haña tur outoridat pa kontrolá tur hende entre seis or djatardi pa seis or di mainta. Dus esei ta algu ku bo tin ku tene den balans tambe ku e siudadano mester por tin sierto libertat anto te unda ta yega e ora ku e outoridat ei. Naturalmente nos tin nos outoridatnan regular ku ta keda vigente normal, ku ta un tiki mas pisá si, dus mester tin indikashon promé ku hasi, promé ku bo fuyer un hende, pasobra esei ta esun ku tin mas impakto pa mi listra bo, pero tin e nos kódigo di Opiumwet bes ku ta ku ta duna nos sierto, tambe e lei di arma di kandela ku ta duna nos sierto outorisashon, outoridat pa ku e parti aki. Dia 20 di yanüari 2025, indikashon ta e área di riesgo di siguridat a keda kaduká. Despues di evaluashon i konsiderashon kuidadoso di parti di gezaghebber huntu ku fiskal mayó i hefe di kuerpo polisial a disidí pa un biaha mas indiká e áreanan aki komo área di riesgo di siguridat. E aktuashon ku a tuma te ku awor den áreanan indiká tabata tin prinsipalmente un efekto preventivo. E akshonnan aki a kondusí na diferente detenshon i desakolashon di droga i diferente tipo di arma. Ku hopi aktividatnan i eventonan ku a tuma lugá den e periodo binidero manera selebrashon di Karnaval i Dia di Rincon ta nesesario pa tuma medidanan adekuá pa garantisá órden públiko i siguridat. Ta prolongá indikashon di e áreanan di riesgo di siguridat pa e periodo di 21 di yanüari 2025 te ku 19 di mei 2025. E áreanan indiká ta keda meskos i ta lo siguiente, un parti di Playa, un parti di Antriol Pabou, Antriol Pariba, Nikiboko, un parti di Noord Saliña i un parti di Tera Kòrá. Den e áreanan di riesgo di siguridat indiká, fiskal tin outoridat pa emití un órden pa listramentu preventivo. Esaki ta enserá ku den e áreanan aki por listra tur hende sin ku un sospecho ta nesesario pa esaki. Direktor di Telbo Gregoly Colina a kompartí ku Telbo ta trahando pa bira un mihó dunadó di trabou, demostrando su kompromiso ku e empleadonan. Telbo i AFBW a firma un cao pa e periodo di aña 2025 te ku 2027. I awe nos ta ei pa un di e momentonan ei. Na aprel 2022 mi a kuminsá komo direktor di Telbo. Nos a kuminsá bisa ku Telbo ta di bo, kual e bo ta pará pa Boneiru, e ta pará pa bo mes, pero e bo tambe ta pará pa tur nos trahadónan tambe. Dus e bo tin masha hopi nifikashon. Anto ora ki nos tin semper di bo, e mesun kos, semper di Boneiru, semper di e pueblo i semper di e trahadónan. Esei ta parti di nos vishon. Dus Telbo ta di bo ta vishon di Telbo. Nos tin un mishon tambe di Telbo. Un un di nan ta ku nos por duna i brinda e mihó servisio na nos klientenan. E siguiente ta ku nos por inová i bin ku produkto i servisionan nobo riba merkado. Naturalmente tambe nos ke ta e champion den e áreanan ku nos ta nos tin nos produktonan. Dus nos ke tin e mihó kobertura, mihó servisionan na isla di Boneiru. I e parti mas prinsipal ta nos ke ta e mihó dunadó di trabou na Boneiru i pa nos empleadonan. Anto awe, momento históriko, nos ta bay firma di ami, mi prome CEO ku mi ta firma komo direktor di Telbo, huntu en konhunto ku IPB, nos ta bay duna basikamente ehekushon na e pensamentu di ta e mihó empleadó pa mi empleadonan, mi sa yam'é asina. Bon, esei ta introdukshon chikitu. Nos tur sa ku ta un proseso ku a tuma su tempu. Nos a kuminsá ku e proseso aki ofishal na novèmber 2023. Nos a kan'é poko poko huntu den pas i armonia. Naturalmente semper den negosiashonnan bo tin e partinan loke nos ta yama suave, dushi, bo tin esnan tambe tin ora tambe un tiki ku ta primi den sapato, por ta tin un piedra chikitu den sapato, pero semper nos ta hasié na pas, den armonia i semper ku e meta ku nos tin Telbo nos dilanti pa Telbo keda e mihó empleadó pa su trahadónan. Mi kier a kuminsá gradisí naturalmente un rato e tim ku a kuminsá enkaminá henter e proseso aki. I komo mi ta mira di parti di AVB, mi ta mira nochi komo un di e kabesantenan ku a guia e parti ei komo AVB. Naturalmente tur su shòfstuurnan tambe ku a sostené. Di nos parti tambe nos a tin miembronan di gerencia i señor Nicolas, mi ta mir'é presente ainda, pero ta naturalmente tambe lo yega y naturalmente mi mes persona tambe cu den e ultimo fase ta ta hopi involvi cu e partinan den negociacionnan. Despues di un proseso di negosiashon intensivo, AFBW i Telbo a logra un akuerdo pa firma e cao. E akuerdo nobo ta yuda pa e benefisionan importante pa empleadonan di Telbo. I komo tal ami komo visepresidente ta enkargá ku firmamentu di e dokumentu tan presioso ku nos tin nos dilanti awe tardi. Mi tin ku yama danki na señor Colina i su grupo di negosiashon, tambe na señor Nochi Willems i nos grupo di negosiashon huntu ku nos shop stewardnan. I mi tin ku bisa ku pa tur e tempunan ku mi a fungi òf ta fungiendo komo visepresidente pa AFBW, awe ku firmamentu di e dokumentu ki ta e mihó cao ku nos a firma den e seis añanan ku AFBW ta tin su reorganisashon. i ku nos ta den funshon. E negosiashonnan no tur momento mi tabata presente, pero mi ta ta si den e parti mi sa di back office ora e team negosiashon bai negosiá nan ta bin bek nos ta diskutí pa nos prepará pa e siguiente enkuentro. Ke men mi sa di aserka kiko ta pará den e cao i mi sa tambe ku e cao ku nos bai firma awe en komparashon ku tur e otronan ku nos a firma ta e mihó. E trahadónan a wòrdu benefisiá enormemente i esei nos tin ku yama danki tambe na señor Colina pasobra ku esei e ta mustra tambe ku e ta kere den su trahadónan i un trahadó ku ta presta bo ta baloris'é den e manera ku e cao aki ta mustra. Ta p'esei nos ta hopi kontentu ku awe nos ta bai firma un dokumento i tambe nos di AFW komo organisashon serio nos no ta bringa solamente pa e benefisio di nos trahadónan pero nos tambe ta mira pa tin kontinuidat di e kompania pasobra si e kompania dal sera tambe ya nos tin doló di kabes ku hopi hende riba kaya. Pues Nos ta bringa pa benefisio, pero tambe pa kontinuidat di e kompania. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break. Ora ku nos ta bek, nos notisianan ta kontinuá. For di diesnuebe 52 te kowo. Nos ta sigui mesun fuerte, batiendo premionan na miles ganadó. I abo por ta e siguiente. Basta bon keda afó. E mei miyon aki por bira bo realidat. Sorteo ta tuma luga seis di februari 2025. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe! Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichan ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separá nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big party, broken hearted Kumpra produktonan online ta super fásil ku Ezo. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon, eBay, Target i mucho mas. Download e app di Ezone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishitá www.getezone.com. Ezone makes it easy. Ezone makes it easy. Vicepresidente di AFBW José Capella a subraya cu AFBW semper ta dedica na defende derecho di empleadonan y a indica cu empleadonan di Telbo a expresa satisfaccion cu e acuerdo di cao cu a keda firma dia 20 di januari. Y como tal mi tin cu bisa e trahadónan si. Esaki ta e e principio di AFBW, nos ta bringa pa bo derecho. pero tambe bo tin obligashon. Awor aki e pal di fruta nos a sakudié, nos a kita hopi fruta. Pero nos ta verwagt tambe den e tres aña di durashon di e cao aki, nos muha e palu, dun'é vitamina, ku e frutanan ku a keda na e palu ainda, den e próksimo negosiashon nan a hecha i nos ta logra kita nan tambe, pasobra e doño di e kunuku ta satisfecho ku nos manera ku nos a funshoná i e mes lo kita algun di e frutanan i duna nos. Ke men di E frutanan ku a keda na palu, nos sa i ta konvensí ku e trahadónan lo ta satisfecho ku e CAO aki i nan lo bai duna tur loke nan tin pa e kompania aki den en bèrdat. Manera meneer Colina a bisa, tur e kosnan di Telbo, ku Telbo ta di bo, e ta di nos, i e ta di komunidat boneriano, ku e ta bira e kompania ku ta loke ta telekomunikashon i tur kos na Boneiru i e ta bai bira un kompania grandi. Ta p'esei mi ta kere ku e trahadónan a wòrdu bon benefisiá i nan tambe di nan parti mi sa ku nan ta bai duna tur loke ku nan tin bai engrandesé ainda mas Telbo. Un bia mas señor Colina i bo staf masha masha danki i nos ta apresiá di e manera ku nos por a negoshá den armonia. Ta tin bia, en bèrdat, ku a sta dando a Enrique ferfelu, pero esei ta strategianan di negosiashon. Pero kon tal awe nos ta sinta den harmonia pa bai firma i hasi esaki e momento aki un momento históriko. Artista lokal Luis Moca ta trahando riba e promé videoclip pa aña 2025. Esaki ta trata di un piesa grabá dos aña pasá i awor e produkshon dje videoclip ta tuma lugá pa dun'é un bida visualmente. Sí, sigur e produkshon awe nos ta bezig kuné eigenlijk dos aña pasá nos a graba e kantika aki, e idea aki bin eigenlijk di Chuda, anto nos a graba e kantika anto e kantika eigenlijk a bai warda, Mi no a sinti e energia di dje, anto e aña aki nos a bin kuné den komienso di aña promé kantika pa nos eigenlijk gradisí Dios di tur e e bendishonnan ku nos a risibí aña pasá, anto tur esnan ku ta bai bin pa nos. Ke meni nos tin un team kompleto, team grandi, bo sa mes ta mira den background aki nos a skohe un par di location úniko aki na Boneiru, e shotnan ta hopi bunita, anto e kalidat ta den laira. Ta un ritmo krioyo manera tur hende kustumá Luis Moca. Krioyo nos ta mantené esei, e ta eigenlijk mihó bisa un gospel krioyo. Nos ta mira un gospel krioyo, nos ta yam'é Tata Gran. Esei ta nifiká nos Dios, Tata Gran. Nos tin shen hende ku a dun mei ku e videoclip aki. Ayera nos a firma na Rincon, na misa, nos tin shen hende a firma huntu ku nos. Anto di e parti di team mes nos tin ongeveer diesun, diesun hende ongeveer. Ku ta hasi e trabou di firmashon. Bo sa, esaki ta nos di dos dia, ke men di nos tin ku bisa dos dia. Dos dia el a dura, e parti editing ta bai tuma lugá otro siman ku Dios ke, anto nos a bai saka e kantika mas pronto ku ta posibel. Bon, sigur sigur, manera tur hende kustumá, e bon músika krioyo di Luis Moca keda pendiente, e ta bai sali riba mi página di YouTube, bosan keda pendiente riba e social medianan tambe, sigui nos pa bo mira tur e informashonnan ku ta bai tuma lugá. Ku palu grandi Luis Moca. Televidente awor nos ta pasa pa nos noticianan den region. Ayera mainta kuater empleado di Wardakosta i un eks empleado di Wardakosta a keda detené sospechá di yuda otro den kasonan di trafikashon di droga. Durante e investigashon a keda determiná ku e ekipo di GPS a wòrdu poné stratégikamente riba e botonan di kustwacht dor di e personal sospechoso. Esaki ta permití kriminalnan pa vigilá e moveshon di e botonan di kustwacht den tempu real. E detenshonnan ta forma parti di tres investigashon polisial. Unu ta yamá Jacques, e otro Borielas i tambe Caos. Ministerio Públiko a duna di konosé ku no por deskartá ku vários detenshon lo sigui. Un di e tareanan prinsipal di Wardakosta di Karibe ta pa interseptá transportenan di droga. E detenshonnan ta sigui tres dia despues ku minister hulandes di Hustisia i Siguridat David van Weel a wòrdu poné na altura di e trabounan di Wardakosta. Kòrsou ta konosé su promé kaso di asesinato pa aña 2025. Un hòmber a keda asesiná den oranan di mardugá pa loke ta trata den e kaya mas spesífiko di Makreelstraat. Na yegada di e unidat polisial na e adrès, el a topa ku un hòmber ku no tabata duna señal di bida. For di investigashon preliminar a sali na kla ku e hòmber aki tabata sintá den balkon di kas na momentu ku un persona a pasa lòs algun tiru dirigí riba dje. E tiru a alkansá e hòmber na e parti ariba di su kurpa. Despues e sospechoso a hui for di e sitio. Personal di ambulans a yega rápido na e sitio pero no por a hasi nada mas pa e víktima. Riba òrdu di fiskal, Ministerio Públiko a konfiská e kurpa pa mas investigashon. Investigashon den e kaso aki ta kontinuá. Pa di dos bia, e petishon pa pone lider polítiko di partido kem Michelangelo Lou Martinez den libertat a keda rechasá dor di e Korte di Kòrsou. Esaki a sosodé ayera Korte di Promé Instansia a rechasá e petishon di anulashon di e aresto preventivo i petishon pa suspendé aresto preventivo di e eks parlamentario Martínez. E desishon aki ta suprayá e seriedat di e sospechonan i nesesidat pa kontinuashon di e aresto preventivo. Djabièrnè un bia mas Martínez a bai korte pa por suspendé su detenshon. Dia sinku di novèmber aña 2024 e parlamentario a keda detené riba sospecho di trafikashon di droga i labamentu di plaka den e periodo di aña 2019, 2020 i tambe 2023. E kaso aki ta hiba di nòmber di investigashon penal Bleda. Dia 26 di novèmber di aña 2024, wes komisario a demandá i ordená enkarselashon di Martínez ku 60 dia. Dia 3 di desèmber, Martínez a apelá e 60 dianan enkarselashon i pidi pa suspenshon di su detenshon. Dia 6 di desèmber, e petishon a keda rechasá. Djabièrnè, 17 di yanüari, un bia mas, Martínez a akudí na korte pa por rekobrá su libertat pendiente tratamentu di su kaso. Ayera korte a rechasá e petishon, mirando e kantidat di dianan ku Martínez tin será. Ku tur probabilidat, den luna di febrüari e lo mester presentá. Esaki tin di sosodé despues di tres luna ku e sospechoso ta detené. E partido di Martínez, partido kem, tambe ta bai entrega lista den e siman aki riba djaweps. Minister di Finansas Javier Silvania tin un posishon prominente riba e lista di e partido Movementu Futuro Kòrsou pa e próksimo elekshon. Señor Silvania awor ta okupá e di dos puesto despues di e lider di partido ku ta Prome Minister Gilmar Pek Pisas. Den fin di siman, MFK a anunsiá su lista kompleto di 29 kandidato durante un evento spesial relatá pa presentashonnan musikal. Segun tradishon e lista ta kuminsá ku ministernan i miembronan di parlamento aktual. Sigui pa otro miembronan di partido. Entre e kandidatonan tin sinku hende muhé, inkluyendo Charetti America Francisca, e presidente aktual di parlamento, kende ta okupá e di kuater posishon riba e lista. E seis promé puestonan ta wòrdu dominá pa e ministernan aktual, ku parlamentarionan Gilbert Doran, David Seferina i Rigo Today ta aparesé mas abou. Televidente, radioyente, nos ta bai pa un break, ora ku nos ta bèk, nos notisianan. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! E internet di mas rapido y mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Danki pa keda huntu ku nos. For di 22 te ku 31 di yanüari 2025 e ehersisio Caribbean Joka ta tuma lugar na Kòrsou. Mas di 120 militar i 30 vehíkulo di defensa ta train durante e ehersisio aki. E unidat aki, ku nòmber Thirteen Delta Company, ta na Kòrsou for di novèmber 2024. E senario di ehersisio ta tuma lugá den diferente lokalidat, tal manera tereno habrí na Hato, Playa Fuik, Koral Tabak, Santa Cruz i Wakawa. E sòldatnan lo move entre e sitionan di entrenamiento ku 30 vehíkulo militar i lo pasa e anochi na lugánan stratégiko rònt di e isla, Ministerio di Defensa a deklará. Di akuerdo ku Ministerio di Defensa e klima kayente di Kòrsou i e paisahenan diverso ta proevé e kondishonnan ideal pa prepará e sòldánan pa mishonnan real. Entrenamento den tereno deskonosí ta yuda e sòldánan adaptá lié i kolaborá efektivamente den e situashon kompleto. E ministerio a bisa ehersisionan ta enfoká riba mehorashon di téknikanan di kombate, implementá teknologianan nobo i mehorá trabounan den tim. Resientemente Wardakosta tene kontrol di kual a enkontrá algun ilegal. Andrew Ho, hefe di Wardakosta splika ku e fenómeno di overstayers, e situashon aki ta pasando pa hopi tempu kaba i na vários okashon a trese e punto aki dilanti. Wou, ta asina ku e fenómeno di e overstayersnan, hendenan ku ta kedando ilegal riba Aruba, dus riba nan tempu ku nan a haya eigenlijk ora nan ta den Aruba, nos ta purba pak an esei. E ta algu ku ta pasando hopi tempu kaba, hopi añas. Mi a duna sierto parti entrevistanan riba esei kaba. Dus awoki bo ta wak mas bien e, ya, loke ta pasa despues, ora e persona drenta Aruba, nan no ta bai bek. En todo kaso, esei ta e situashon ku nos ta mirando awo. E ta, e ta alarmante eigenlijk. Mi ta durf di bisa e ta situashon ta alarmante. Den sentido ku, ya. Pa kontestá e pregunta tambe dikon ora nos kosa a kuminsá lanta kabes bèk ta pasobra den último lunanan ku a pasa, dus e último luna di aña 2024, nos mester a regla un par di konan internamente, parti hurídiko, e rèksposisie di personel, dus eseinan ta zover awor i pa e personel sali riba kaya mas bon mihó prepará. Dus esei. Ta den un di motibunan dikon ora nos kosa ta no tiki ya behind the scenes ultimo tempu. Pero awor ki toko ta reglá i nos ta bèk riba kaya. E ta asina ku Aruba ta un isla chikitu. Tur kaminda den tur sektor, hende negoshi, it doesn't matter. Bo ta e personanan ku ta òf doñonan di trabou, dunadó di trabou ta eksploitá eigenlik e e fenómeno di cheap labor i nan ta nan ta richt nan mes riba personanan ku ta di ménos ménos rekurso ku ta ya buskando un mihó bida eigenlik na Aruba kual ta e personanan ku ta bini di otro pais i ta buska ya nan situashon finansiero ekonómiko no ta. mihó den nan pais, dus nan ta bin buska un mihó bida na Aruba. Anto eseinan ta e personanan ku ya ku ta haya un trabou kinan na Aruba. Eigenlijk e ta e ta landelijk, dus e por ta den sektor turístiko, sektor horeca, e por ta den un negoshi di di bende paña òf un negoshi di un supermerkado. Na momento ku Wardakosta haña un persona indokumentá, tin un proseso legal. Nan ta bai investigá e status di e persona indokumentá, tambe ta pidi pa kompanianan pa kumpli ku e proseso debido di e garantia pa un persona indokumentá. En principio nos por wanta 60 en total, dus ongeveer ta seis pa barak. Waspi, ta un, nos tin un un tipo di onderzoeksteam ku ora nos hasi nos acties y ora nan bin aden ku e persona nos hasi full un un investigacion ki vergunning nan tin y kiko e proceso ta. Djei nos ta bai wak si nan mes por kubri nan ticket. Pasobra tin bia nan no ke sinta hopi kitras of largo y nan mes ta buska pa pa nan bai. Pero si no, nan ta keda y ora nan ta bai rechtercommissaris, rechtercommissaris ta toets nan nan aanhoud nan staande houden si ta ta rechtmatig y djei ta bai un proceso di wak si nos mes por gobierno por zorg pa nan sali of nan mes ta buska nan maneranan of esun cu a para garant. Hopi ya esun cu para garant ta paga nan un ticket pa nan bai. Esei ta e kos, Piet, esei ta pasei nos hasi un analise, un investigashon profundo i nos tin bon samenwerking ku tur e partnersnan dimas i nos ta hasi nos onderzoek i nos ta yama i e ora pa haña sa i averiguá e status, nan status. Djei si nan tin konan den proseso nos ta duna nan meldingsplicht ku un garant. Dus esei ta un proseso ku nos ta tuma i hopi bes pasei nos nos ta suplika pa esnan ku no tin nada ainda òf tin algu Hasi e proseso. Bo kana e proseso, djei bo nos por wak si nos por bo por haña un garant i djei bo por sali, pending bo vergunning keda kla. Nos a nos a kaba, nos a tin gevalnan asina, pero hopi importante ta loke bo tin den proseso kaba. Tin tin gevalnan por ta nan ta purba hasi achteraf, pero si bo kuminsá e proseso ku aba entamá i e departamento por ta dor di dor di mankracht òf dor di hopi trabou no a yega na prosesá bo proseso, pero e ta den e ingediend, nos por wak kon nos por hasi yega na garant. Ora bo ta haña bo mester mèlta e ora e mainta kinan i djei pending bo proseso. Alto Comisario di Cuerpo Policial Arubano a tene un anochi di informacion, di cual hopi persona a presenta. Aki el a comparti su experencia pero tambe kico tur el a haci. E Alto Comisario ke keda mas tempo pero cu e cambio di gobierno e no por bisa con largo mas le tey. Een goede leider is authentiek. Esaki ta mi gewoon, ja, mi opinion. Natuurlijk, en heeft u zichzelf makkelijk gevonden in de Arubanse korps, makkelijk geïntegreerd? Wel, mi ta hasi mi best, hè. Gewoon, ik, kijk, nogmaals, ik ben, mi ta hopi contento en mi ta echt hopi dankbaar na Aruba en na tur, tur Arubianonan, hoe ik hier ben opgevangen. Esaki ta mi ta gewoon, het is best wel eenzaam, hè. Tweeënhalf jaar geleden mi a bin aki nan met mi familie twee koffers y dos dos pushi. Ja, dan waarschijnlijk was hij ook nog niet geweest, dus je bent best wel eenzaam. Ik kende ook niemand in het korps. Pero nou, de afgelopen jaren is er toch veel gebeurd. We hebben veel met elkaar meegemaakt. En ja, gewoon, het, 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 het heeft me verbonden. En mi sa kiko ta hopi importante na Aruba, gewoon bijvoorbeeld nos idioma. En daarom pasobra mi ta hasi mi best gewoon om ja mi ta siña papiamento mi ta mi ta ja mi ta mi ta mi ta mi ta practicando zeker hè mi ik doe nog veel fouten pero mi a comprende en mi sa esei ta hopi importante pa conecta cu otro dus ja esaki ta mi. Natuurlijk, nou, wat was meneer Bisa, er zijn leiderschapsverschillen in de cultuur wat betreft Nederland en Aruba. Wat zijn de knelpunten in de leiderschapcultuur? Ah, wel, nou, eigenlijk, mi no por bisa dat het een beter is dan het ander. Het zijn gewoon verschillen. Die verschillen mogen er zijn. Ja, weet je, kijk, akinan denk ik dat we meer kunnen communiceren. En meer ja, gewoon emotionele gesprekken ook met elkaar voeren. Hè. We zouden nog dingen gewoon een tiki macho cultuur. Maar af en toe zijn dingen ook best kwetsbaar en best pijnlijk. En dan moet je ook kunnen zeggen, zie je, of dit kan ik even niet, ik, ik weet het even niet. En een hulpvraag aan de ander, hè. Weet je, kun je mij helpen? Ook ik als leider, mi no sa tur, ik kan niet alles. En ik vind het belangrijk om als leider om ook kwetsbaar te zijn. Want als, als ik. zelf kan laten zien dat je kwetsbaar mag zijn, dat je vragen mag stellen, dat je het ook een keer niet eh, het weet. Dat ook anderen zich daardoor kunnen laten inspireren en ook zichzelf kunnen zijn. Eh, je hoeft niet te doen alsof je alles weet. Je hoeft niet te doen alsof je van steen bent, alsof je nooit emoties hebt. Je bent daar een mens, bent daar gewoon een mens van vlees en bloed. Dus je mag je ook zo gedragen. Dat is wat ik als voorbeeld wil stellen. Nou, u zei ook in uw lezen dat u de uniform tijdelijk draagt als korpschef. Nou, hoe lang zal u nog blijven als korpschef in Aruba? Ja, meneer Sa, kijk, ik vind dat op een gegeven moment, uh, Bossa houdt deze functie op. Dan is het tijd om te gaan, dan moet je de functie overdragen, dan is je effect ook klaar. Uh, kijk, pa mi, eh, kijk, ik heb het ontzettend naar mijn zin. Hè. Het is een honor en met de hopi contento cu tur, pero het is niet aan mij. Hè. Dus ehm, ik ben ondergeschikt aan gezag. En die bepalen over, over mijn functie wat er gaat gebeuren. En dat respecteer ik dan alle tijden. Aña pasá a vota pa un defensor di pueblo na Aruba, di kual a huramentá despues i a kuminsá traha dia promé di òktober di aña 2024. Sinembargo, e struktura i e base di e instituto aki no ta den funshon ainda. Jurima Bryson, defensor di pueblo, a splika ku tin sierto outorisashonnan ku mester warda riba nan manera lei pa spesifiká. Mi pensamento ta ku e ta bai habri den 2025, hopi optimista laga nos bisa medio 2025, juni, juli, pero mi tin ku bisa tambe ku no ta tur kos ta depende di Ombudsman Jurima, tin sierto kosnan ku mi mi tambe tin ku tene mi mes na e landsverordening. Anto esei ta nifiká ku sierto kosnan tòg mi tin ku pone den man di, por ehèmpel, Staten, e begroting, e formatieplaats ku tin ku wòrdu vastgesteld. Dus tin sierto kosnan nan tin ku kana nan kaminda pa despues nos por hasi algo kuné. Ke men, ami por traha duru riba sierto kosnan, pero dado momento ora mi ta deponer, naturalmente mi sa tambe ku bo tin ku keda bisa, ey, kon leu esaki ta. Pero e ta un proseso ku no ta 100% den mi man. Bayendo koperashon si di gobierno di parlamento? Koperashon ta un palabra grandi. Ami no ta kere e ta un kos ku ta para den lei i manera mi a splika e ta si bo ta si mi ta entrega un. Tin kos tin hopi kos den lei ku no ta sosode. No, mi sa, pero mi ta bisa si e ta un un di bo trabounan, bo tarea komo parlamento pa hasi algu, e ora ei ami no ta bisa ku esei nos a kaba di splika. Hopi hende ta pensa mi ta haña koperashon ta manera un fabor, e no ta un e ta e ta bo tarea. pa hasiele. Dus mi tin laga mi bisa mirando e sala ku tabatin kinan awe i bosnan ayuda tambe ku nos a trese e mensahe ayanan akifó ku mi tin konfiansa ku den korto plaso loke mester sosodé pa Ombudsman por sigui ta bai tuma lugá tambe. Aruba a pasa den un lucha grandi pa por a keda kla ku su Instituto di Defensor di Pueblo. Pasobra na diferente okashon Hulanda a mustra Aruba riba e falta di kumplimentu aki tambe. Konseho di Defensor di Pueblo no ta mará na gobièrnu. Mi koleganan Ombudsman a splika hopi over di esei. Nos no ta un un verkapte rechter. Mi ta bolbe usa palabranan hurídiko, pero nos no ta un mitar hues, no. E instituto aki ta duna loke nos ta yama su oordelen i su su adviezen. Nan no ta bindend, nan no ta mara niun hende, bo no por ehekutá nan koe nan meskos ku un vonnis di un hues bai segun deurwaarder, pero nan no ta, bo por hasi kiko ku bo kier ku nan tampoko, komo instituto, dus e instellingnan ku por ku ta kai bou di e maneho di Ombudsman. Dus e no ta asina ku e e un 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 ministerio òf un dienst por bisa ey nos nos no ta hasi nada ku esaki pasobra esei ta nifiká ku e burger ta bisa ey Ombudsman a skibi algu den su jaarverslag el a bisa ku di tal dienst tin hopi keho i Meneer parlamentario ku nos ta vota p'e, dikon bo no ta puntra minister dikon nada no ta pasando? Ke men asina e e institushon ta haña su derecho di eksistensia i su loke nos ta yama na holandes e gezag pa ora ku nos duna un konseho òf nos saka un rapòrt tòg via e manera ku e e institushon ta traha e tin su werking. Kisas Hopi biaha, manera mi koleganan a bisa, e ta tarda i esei ta hasi ku bo mester ta bo mester insistí. E no por bisa, ey, mi a hacié, ok, mi ta laga. No, bo tin cu, dus esey, esey ta loke mi por bisa di e parti ey. Pero esey ta bira parti despues tambe di e campaña pa concientisa hende di cu pasobra pa nan no tin un, un expectativa falso di kico un ombudsman por nifica pa nan. Aruba tin varios organonan consultativo, Raad van Advies hopi biaha ta wordo ignora a pesar cu gobierno ta mira e consehonan aki nan no ta tende di nan. Di biaha parlamento tambe ta usa e consehonan di Raad van Advies pero na final nada no ta bindend pasobra na final e ora ta djis opinionnan ban pone asina di expertonan. Con señora lo por haci un diferencia mirando ora cu e consehonan aki no ta bindend pa nada anto e ora kico ta e derecho di existencia di un ombudsman e ora? No, esey ta loke nos a caba di splica anto e ora esaki ta bira e Ora ku bo wak e, e mi no ke yama e sírkulo, pero e manera kon e ta traha e ora e ta bira na e pueblo pa bisa e hendenan ku e e ora nan ta kis, nos ta kis pa pa e e parlamento, pa e Statenleden. Anto bo ta bisa ey, pero e ora ei dikon e kos ki no ta funshonando? Esei mi kolega Concincion a kaba di splika un rato pasá den e último pregunta ku el a kontestá. El a bisa e sistema aki mester traha, anto e mester wòrdu mirá separadamente di Politica pasobra e ora bo ta un parlamentario, anto e ora bo ta bisa bo ta trahando pa e pueblo. Dus esey ta e caminda cu e tin cu bay cana. Sowiso pa Aruba nos ta cu haci un inhaalslag pasobra nos ta e ultimo den Reino cu ta haña e institucion y e tin cu bay, hende tin cu bay kere den e institucion, e instellingen cu ta cay bou di e institucion of bou, laga mi bisa bou di supervision, mi ta bis'e facil, bou di e supervision di e institucion tambe tin cu bay custuma cu e idea cu Nos por bin ki nan anto investigá un keho. Dus. Televidente, radioyente, laga nos pasa awor pa nos segmento internashonal. Donald Trump a firma mas di 40 òrdu ehekutivo i a revoká 78 òrdu ehekutivo emití den añanan resien pa su presesedor, Joe Biden. Trump mes a emití sinku òrdu di ehekushon den su promé siman na aña 2017, e mesun kantidat ku Barack Obama ocho aña promé. Trump a deklará un estado di emergensia na frontera sùit di Meksiko. Na aña 2019 el a deklará estado di emergensa tambe pa paga pa asina ki lanta un muraya di frontera ku el a anunsiá. E bia aki tambe e kier manda trupanan na frontera pa lanta e bareranan físiko i kaba ku e konstrukshon di e muraya na e frontera. E medidanan aki ta nifiká ku e mexikanonan ku ta pidi asilo na e frontera mester warda na Meksiko pa e desishon riba nan petishon. Na 2018 Trump tambe a introdusí esaki. Merika mester di e koperashon di Meksiko pa ku e situashon aki. Ku e app di Servisio di Imigrashon di Merika, imigrantenan por traha un sita pa drenta Merika legalmente. Inmediatamente despues di e seremonia di huramentashon, e app a bai offline. Trump a ordená e Departamento di Hustisia pa no enforsá e prohibishon di Merika pa e próksimo 75 dianan. E presidente merikano ta spera di duna e kompania tras di TikTok mas tempu pa haña un kumpradó merikano adekuá pa asina e plataforma por keda operashonal na Merka. Televidente, dje forma aki nos a yega na final di otro edishon estelar di E-News. Nos ke deseá bo un felis anochi i keda den sintonia p'e bon programashon ku ta kontinuá.